Ona thutha wa gukorwo mategwika wega hambatini cia Kenya Cup, Strathmore Leos riu hatiri ndutanganja ni megwateire kamweke ga kurika thiini wa ikereka ria finals hambatini cia Mwamba Cup kuria riu magukorwo magicemania na imwana cia Kabras Sugar. Leos maigirite finals thutha wa kwandura Nakuru wikendi hituku na points 23 gwa points 18 na nginyagia riu no manyitirire gikombe giki kuma kimera kihituku rina macemania na KCB na kumakunurania na points 19 kwa 3. Nao Kabras Sugar maratunganite na Menengai Homeboys na kumainokia na points 25 kwa kifugu. Na tukihugukira bitika cia Enterprise Cup, wikendi hituku iratigire Kabras Sugar, Kenya Hurricanes, Impala na KCB makiiganira giathi gia gucemania umuthi ikereka-ini ria semi-finals. Kabras marakumudhurire Noodles na points 21 gwa points 11 magicemania kiharo-ini kia Rwaraka, nao KCB maracemania na Nakuru na kumudhura na points 36 gwa points 18. Hotani rwateithiririo ni goals kuma kuri athaki Moses Amusala, Michael Wanjala, Stanford Abeka, Isaac Joroge na Brian Nyikuli. From playing this final, Kenya Hurricanes reu makwa hathafare ginyagia mucie wa Kameme niguo gucemania na Kabras nao KCB makonana na Impala aria marakumudhurire Mwamba na points 71 gwa points 19. Eric Kere handling errors galore. Billy Omondi, Anthony Nyadigisi na Quinton Ongo nio maradikithirio hotani gibindi-ini kia mbere kia Mwamba magicemania na imwana cia Impala, na kwa gibindi-ini gia keri Samson Onsumu, Samuel Oliech na Antonio Thiabo, Steve Juma na Eric Kere marakindira uhotani. Hadini ha Kameme TV mwigariko wa mathako ria kwa jitikaga 6 pack Juma wa Kiriuki.